Ganv khou ai hei paapmei bam khwan e, Kaipouc khou kuaklou khang guang e. Kuakloumei nsana laatow the, kalaryan kalai mak ge. Tingkauh kai thangc zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, kabaanchara nunc nei laalou swan bam the. Paapmei khat kai guang the, kai guang the, hymdaihmei tingkauh zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, aguay guay kuaklouna ai tingkauh swan bam the, bam kadat lak khe. Muksan kai e niamna ai cross khou, Ravguangc tuang lungcguang ta pingna, kamei khang lan pat ki ai how the. Azanc hylou bammei ta, tingkauh kai thangc zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, kabaanchara nunc nei laalou swan bam the. Paapmei khat kai guang the, kai guang the, hymdaihmei tingkauh zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, aguay guay kuaklouna ai tingkauh swan bam the, bam kadat lak khe. Zauzian rui gulou the twmei hei, ringhpui lat rui khou hylou the. Seipan rui tigay the, kuaklou the, alungning rui thuan ku e. Tingkauh kai thangc zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, kabaanchara nunc nei laalou swan bam the. Paapmei khat kai guang the, kai guang the, hymdaihmei tingkauh zang thangc kadiaklou the. Azanc e, azanc e, tiiloumei tei, azanc e, aguay guay kuaklouna ai tingkauh swan bam the, bam kadat lak khe. Neihlamei pui tuang tingmik tuang salam rui mei mathiuna ta thunc riu e. Kaipouc Ravguangc gaymei tuang biuhmei tuang suaihiam tei mei mathiuna khou nai bam khang e twna lwm gay e. Asei hei ni, sei hei nthukmei tingmik twmei thu, pui nunc ta chakhwang swloumei, ningtowloumei, thungc kuloumei tuang tingmik khou hei Ravguangc tuang lat hei aniu mata khatna kha kathay dat khang kaganv tiiloumei ta Ravguangc ta thungc kuna bam kho. Heikumna sei tuang latpy hei thu, neihla zaeng gaymei pui tuang tingmik twmei tuang lat ku bangc khou aniu mata khat dimduan khang swlou kho. Bible tuang siam hei gaysi gu re. Tiki thu Luk panduk 10 khatni kadum, kariang 38 khou rui na 42 khou hyloumei khou rui na aniu zauc cham khang sw kho twna ning the. Aniu rui na thay e, pui twmei hei mpeyna kha nthuk kamei nunc the. Heikumna pui nunc rui na kaniw tuang ravsuai paan khou rui na kaniw tuang lwmmei, kummei tu kaniw tuang nzianmei tuang taanv, nzianmei latsa khou rui na maansei panty hei tii kalailou kamei, tii katiu thauloumei, machuang thauloumei hei azuh phumling phumling kakhun kakhun khou heikumna nai bammei ta aniu thay e. Mbu layna, ai, ata puatmei pui khatni khaingamliu pei hei ni heikumhmei tuang kalummei khou, kummei ta lwmmei khou ntipmei pui khatni atuang panty, kummei ta akai nac nunc tuang panty, kadai swna lwmmei tuang panty khou kasiamhloumei hei thu kapei rui e twna salou twna la ni tuang ramh mak khe. Kumna kapei hei, kapei tuang ravsuai pang khou rui na Ntau hei Ravguangc tuang latpuk khou sa swan ngam ma, sana bammei hei katuang ravsuai paan e, katuang lwmmei paan e twmei tei, kumna meic guayna hu khou sakhi swna kumna salou ni e. Kamei pei ta ni thungc ku e, Ravguangc ta ni thungc ku e, panty lungsingmei ni tiiloumei sw pu diu twmei kumna salou ni e. Kumna kapei hei sa puni de twmei thu, ai thu mpangmei the, ramh thay mak ge, kandihmei khang phuamling khang lat gay lu gay salou ngam mak ge, salou khang ni mak ge twna sa rap the. Tiki thu katuang lwmmei panty, katuang ravsuai ra maansei azuh ta tii katiu thauloumei, kasiam thauloumei, machunloumei hei nai e twmei ta thu, kumna aniu thay e. Kumna kamei hei kalwmmei twmei kiu, ai tingkum charuk chanei na ganv khou katuang ravsuai tang king pana behap tow parap tu khou akhang angakmei, behap tow ngam makmei hei dau ta twmei thu, nguay kanac swna akhang kage nai naimei, ntau ntau kage naimei khang tini huayney the tiki thu, akhang ningguang tang makmei twmei thu, tingkum charuk chanei namei nac khang, anow anac khang nganv, kummei thu ai tuang duan guang nimei tuang duan guay khang kamei hei kalum bammei tei chu rap tu thu ai hei behap tow mak bam khwan e. Ntau thu ai thanna behap tow the. Tau hei tingkum charuk chanei tw bam tin re, hei hu thangc kamei rui na ai puan parama, ntau kadui kanau na nganv khou rui na, anow anac khang nganvna, aduan guay khang kamei rui huayney bammei zauc di the. Heikumhmei tuang ravsuai paan khou rui na, ai ntau tuang panty hei lungctow bam tuang e twmei hei, heikumna guayna khou sandauhlou ni e. Mei ta kumna kakhun kakhun khou phuamling phuamling khou, ntau hei pui nunc, tumei nunc, kaniw tuang lwmmei panty, kalwmmei tuang ravsuai rui na, kalaimei azuh tii guangloumei azuh nai e. Meic guayna tei aniu rui na asei pui tuang tingmik khou thuanc kulou khang khatni suaihiam buna neilou khang khatni ningtow khang mi tuang tingmik hei nai tuang e. Sei tuang tingmik hei gaanv saekc e thu guang pu khang kaniw chwn swna bam gaymei ni nai e. Kalam bai baina nai e. Kalam kiu thu gaanv saekc thu kaniw pui hei sansina tarey kan tina, ning ngam makmei azuh guang de re mi kumhmei tuang tingmik khou. Mbulayna gaanv saekc thu, nac hei kahawna, pui hei sw ni si sw taw ngam mak nga, tingkum hei zu nac kahawna huayney guang e ki, guang tang ti mak nga, pui tuang tingmik guang e ta kaniw khang, kaniw pumc kasun kadunna, kaniw chwn swna bammei ni nai e. Tiki thu nzianmei nunc guay le, mbulayna gaanv saekc gaymei nunc thu, pui tuang tingmik tiki sei thu aniu thau mak khe, pui nunc kiu neilou kan thu gay the, twna ni ning bammei tiki thu pui tuang tingmik hei meic guayna khang gaeng nuhmei, gay nuhmei tuang khatni meic guayna tuang tingmik de twmei hei hu khou ai kumna salou ni e. Twmei thu, aniu kandih khou meic saengmei daihmei kan diu, mpangmei ba kan diu, ningtingmei ba kan diu, heimei kan diu, mbaumei kan diu, thiammei daihmei maansei katana kandih khou nai bam gay mei hei kapui kapui nai guangmei rana de. Heikumna kaganv kha khou, khamei ta kha khou pui tuang ramzian hei mbap towmei rana di the. Sa kamei kumna gaanv saekc thu tarey kan khatni nuh e, nai bam khatni nuh e. Tiki thu meic guayna tei ningtowmei tuang tingmik the, kaniw tuang nzianmei tuang latsa, nzianmei tuang taanv kaguay ta ningsing lana thuanc ku the twna khatni chakhwang swloumei tuang tingmik e. Tiki chakhwang swloumei nzianmei twmei asei khang na ramh e. Asei pui tuang tingmik naimei the thu, aniu maansei nunc khou dincloumei khatni aniu khou tiningtowloumei twmei thu, pui nunc tuang thuk, ntumei nunc tuang thuk tei aniu thayna chakhwang sw tan tanna asei na ramh nga, kaganv kathuic chakhwang sw lana khatni nzianna bam khang kage nai de twmei tei tiningtowloumei tuang tingmik the. Heikum twna mpeyna khan thuk e, asei tuang tingmik hei. Kalam kiu thu, aniu tuang society kummei tuang taw nganv khou sansina ntumei pui nunc tui tei thu, kaneimei tuang thak khou heikumna kakhatlou, loulou rapmei tuang ni nai the. Sa pat mak ge tiki lungning khou ntumei thu twmei tuang nai the. Kalam kiu thu ntumei nunc tu kaibang khou bam khang ni the, chaksang khou tan tan khang pheysau duizu, napsuang, heikumna ta kaganv kanac ta kina, kaikhunc khang na kha bammei simrui tuang taanv khang na kha lungc pat tu kumna aniu sa pat mak ge ke aniu wakhan khou kumna nai bam gaymei ni kumna nai bam niang the e. Mi hei akhang anga ge, kalam kiu thu tingkum singnei hu thangc Ravguangc Jisu Khrista rui na lungc guangmei ganv khou, Tau hei Greco-Roman tuang zuk khatni Jihudimei tuang chapriak khou ta bam khwan e. Mi kiu thu kum ganv tumei ti hei mpeyna khalou keyna, kaneimei tuang thak khou kum ki ta khou ring khou na tuang thak khou louna, sinswna kakhat mak khwan e ntumei nunc ti hei. Hei kiu thu ntumei nunc tuang taanv thu kalou sa kumna, kaganv kanac nunc tuang seba, napsuang, duizu, hei kummei ta phey sau, kaikhunc tuang taanv guayna, seba swmei khou rui na baihmei sw nuh mak khe twmei tuang mpeyna kha tanna kaniw tuang chapriak khou nai bam khwan e. Charuangc khou ta nuh mak ge, pey gu nuh mak ge, gu sini lat sa nuh mak ge, kalam kiu thu kaniw hei lat sa ramh tatmei nunc de. Kaniw hei nchumhmei lat sa sa thaymei nunc ramh mak ge twna lat si ti sa mak ge. Mbu lai nunc tau hei Jihudimei tuang nthanmei lat twmei thu Talmud khou hyloumei khat nai e. Ntumei nunc ta Ravguangc tuang lan chamlou dincloumei khang suang thu Torah ti hei mei rav ganv kamei rui na gaeng e gay biak e twna hyloumei ni nai e. Hei kumna ntumei ti hei mpeyna khalou keyna kathak kanei khou bammei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei lungc guang lana latmei tei sw nchumhlou dat kan tuang e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista kandih khou maansei na swna lungc guangloumei hei latmei tei sw nchumhlou dat khang kamei lungc guang tuang the. Mi pang khou tei ntumei nunc ti hei ning lan, thay lan, piu lanna bammei tei sw nchumhlou datmei pu hei Ravguangc Jisu Khrista the. Sa bam kumna ganv sa tu charuangc khou ntumei pang ti hei kahi taw khang si ping the. Kalam kiu thu kahi ntumei nunc ta kahi tawlou kan ta san simei, simei, azu ariu puni twna ntumei nunc ti hei kahi kakhou khang si charuangc khou ping rauna bam gay tuang di the. Tiki Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista thu mi guayna ta tii kalailou dat kan e. Kamei ntumei ta kahi khang ping mak ge, kahilouna kaniw khang suaihiamlouna healing azu tiguanglou kamei ta aniu thay e. Ntumei nunc ta ni kati hei pam lana kalum lana ti kahilou kan de. Aniu rui na thay e, Samaritanmei pui rui na duikhunc khou guang lana Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu kan e. Ravguangc Jisu Khrista thu ping raumei tuang maeng a pak ley ta kamang a dungc cham lana, chakhwang sw lana, nzianmei le kazauhna pary parou raclou kan e. Ravguangc Jisu Khrista kahak rui na, ai hei Messiah the, nangniw ta gulou nimei pu ai the twna Samaritan pui khou ndauhlou kanmei tei aniu thay the. Angakmei twmei thu, mipui, Samaritanmei pui hei icham chammei pui bam khwan ni tu hei ni tuang. Maansei nunc rui na karang kadang a ganv patloumei pui, nthau baloumei khou hu hei bammei pui, kaganv padeih panguh naimei, maansei guay rui na zauc keylou bammei pui ti hei, Ravguangc rui na zay thaulou lana, ndungc cham lana pary raclou kan e. Hei kiu thu, kalum nimei tuang bam lam, heikumhmei ta kalum nimei tuang thiak, Ravguangc tuang lat kathuk tei, meic kumhmei pui tei dungc cham lana, ravnc cham lana nchamlou kanmei tei charyn e. Ravguangc Jisu Khrista rui na thu nchumhmei tei aniu khou lungclialou bam the, nchamlou tuang e. Tiki aniu mi tei zauc samlouna, tau Jihudimei pang rui na, ntumei nunc ti hei kathak kanei khang kakhatlouna laaloumei kumna ntau nganvna 2000, tingkum 2000 tang hang aniu ni mi tuang lungning chwn ta phungc bammei hei akhang thu angak e. Aniu rui na thay e, asei tuang para twmei thu Luk 10, tamruhna tachat khou rui na rikdeina kanei khou hylou kanmei tei, Mary le Martha swanrey nai, khatni Lazarus kakuayna kaikhunc tuang lam e. Kaniw hei mi tuang kaikhunc hei Jisu Khrista khatni kachiapmei nunc tuang pamdwnmei nunc e. Heikumna kaniw rui na kailuangc daeng khou taw guang pui thei, kakai khou gukhatlouna tuzang lana banglou rap the. Meic kumhmei tuang ganv akhat khou tuang pary the sa e, Bible khou aniu tuang chiam khou hyloumei hei. Hei kiu thu kum bo, Martha hei Jisu khatni kaziammei nunc guayna khang seba sw ni thena sak sang khou, azit azai, taanc guang ni guang tang lak, tapui simrui tuang taanv khang a, azit azai bam ganv khou, kakuayna pui Mary le thu, dungc suri rina Jisu Khrista phay pa khou dungc a, lan keng a, lat kaphen bammei ta how rap tu khou thu kamei hei nungai mak khe. Kalam kiu thu kamei hei taanc ni, taanc guang ni, taanc guang tang lak ngam bam khou hei, nkhavloumei ta kahaw the. Mbu lana kamei rui na ni kakhat mak khatni nuh e kachai lu khat swna, akham tumei tuang lam chat ni ramh khe na maansei How maloulou bam hei na zo rua. Khatni kaziammei nunc rui tu kumhmei pui chu ncham chailou ti mak a ni kumhmei tuang chu. Ntumei tuang thau tuan mak a kumna dungc suri nui bam be bammei tabui tuang chu kakhan bam pan the na, chui twna kalung ni katu hak bammei za the, Martha hei. Hei lam ni tu Martha hei ni kakhan the. Ai rui na ning bammei chwn e thu nchumhmei the. Ntumei thu ntu, seba, sabi sw nimei tuang, ntumei tuang thau the. Mi tei taanv khang Ravguangc ta hei Jisu Khrista uzo ti hei salou ni the twna Ravguangc the. Kalam kiu thu, uzo guayna rui na thu, baihmei uzo guayna rui thu ntumei tuang kheiliak phungc nung de. Simrui tuang taanv hei nangniw tuang thau the de. Kaibang khou bam a phey sau dui zu, napsuangmei hei nangniw tuang thau da nimei hei tei twna ncham mak ngai tuang the. Kumna Jisu ni hei tei kumna ncham mak khang the twna Jisu daeng khou guang the. Jisu daeng khou guang rap tu khou thu kamei ningmei le Ravguangc Jisu Khrista rui sa pat datmei kadat tei Jisu rui sa the, Martha le nang lung gay bam rui na, tabui swna nang lung gay bam cho? Mary rui sw bammei hei gay diakmei, nchumh diakmei the. Twmei thu ntumei hei chaksang khou na kha, simrui tuang taanv khang na kha, lungc pat tuang ramh mak ge. Nangniw hei Ravguangc tuang lat ni kathay nuh de, aziap ni sw nuh de. Heikumna gay diakmei twmei thu Ravguangc tuang lat hei kathay lana, lwmmei panty khou mbu lana, lungc pwkhou baihmei tuang kahuay tei thu guang min dat kan ni de twna Ravguangc Jisu Khrista rui sa kadat diklou thu Martha hei angakmei za the. Ravguangc rui na diklou tuang the. Meic nunc ta rui na thauna, Martha khatni Mary kakai swnrey nei tei hei Ravguangc tuang ziap khang swna lou lana, tat tatmei bam khou lay nzuan ta dat kan tuang e. Ntumei nunc ta ni, ngaymei nunc ta ni khalang mak nga, Ravguangc rui na katuang ziap khang swna kapatlouna, heikumna piu kanmei ta aniu khang parou daihmei e twmei ta salou ni e. Mbu layna, aniu rui na thay the. Jisu rui na tabui sw twna hei nchumh diakmei the, hei nchumhmei the twna sa bam cho tw the. Ravguangc nac khat swna khou a kandih khou lungc guang bam sini, kandih khou lungc guang bam hu khou thu kamei Ravguangc kapu Ravguangc le twna maansei nac guayna ti hei ntumei ta ni ngaymei ta ni damcloumei tuang the. Damcloumei ganv khou aniu rui na thay the, Genesis khou pou e the. Ntumei ngaymei khalang mak ge, ncham rap rap de. Ntumei ngaymei ti hei Ravguangc tuang mikzau khou thu khatna di the. Khatni Ravguangc tuang lwn luina ntumei ta ni ngaymei ta ni damclou tuang the. Akhat ra khat rui na mbu mak ge, khat khat rui na tang makmei tuang mak ge, ncham rap rap de. Khat khat rui na mbumei tuang khat si mak ge, ncham rap rap e twmei tei kamei thay the, kamei kahang rui damclou timei thu. Heikum twna ntumei tei hei kanei mak khang kakhatlou nuh mak ge, ngaymei rui na mbu e twna kakhat nuh mak ge, akhatna de twna katuang ziap khang nganvna ntumei ta nganvna kamei rui na kawlouna piulou kamei ta aniu thay the. Mbu layna aniu rui na thay the, Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat rap tu khou, gaychamv twmei thu theina ringcthau datmei tuang gaychamv hei dinclou reymei hei ntumei khou de, Mary Magdalene khou de. Mbu layna Ravguangc rui na hei di charynmei tuang gaychamv, theina ringcthau dat kamei tuang gaychamv hei dinc tat tho twna sa patlou rey kamei ka ntumei khou de. Mary Magdalene khou salou kan the, aziammei ngaymei nunc ping, dup bam gaymei nunc bam kan ta tanna, nang rui howmei chumei guay ta tanna dinc tat tho twna Ravguangc rui na salou kan the. Gaychamv dinclou rey liangmei nunc ntumei rui de. Kumna dincloumei nunc kini twmei kum bo. Ntau hei, kei kamei, lau tatmei nunc, kamei tei, ramh thay makmei, lauziu gaymei nunc khou ramh gay dincloumei hei Mary Magdalene rui. Tau hei senior pastor, reverend tati tati, maansei ravchap khou hei tini twmei nunc guayna ta de, Ravguangc tuang ziap, Peter, James, John, Thomas hei tu guayna khou tei Mary rui na dincloumei kane. Mary rui na gaychamv twmei thu Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kan the twmei tuang cham hei ntumei rui na dinc pat rey liang kan de. Ntumei khou kamei rui na guang ariu rey liang kan de. Ntumei ti hei kamei rui na zay thaulou kan e. Swan chamei tuang bam khou tei rui na kauhmei twmei tuang gaymei le ntumei khenou mak ge, khatna de. Kaniw ta ni piu ni de. Kage naimei guayna khou khatna swna piu ni de twmei hei Ravguangc Jisu Khrista rui tingkum 2000 hu hang ta dinclou, nchamlou, lungclialou kamei tei aniu amuhna bam the. Nzianmei nunc guay le ta America khou, ntumei nunc tuang right, kummei ta ntumei nunc ni gaymei lan cham ni de twmei tuang movement hei, kahawmei hei, tingkum pha khat ringu si tang mak ge. 1848 khou reyliangmei swna, ntumei nunc tuang ningtha sw khang kahaw kamei tuang taanv hei America khou taanv kan e. Tiki Ravguangc Jisu Khrista thu tingkum 2000 hu thangc tw ruina, ntumei nunc tuang khang twna, zay thaulou khang twna kamei hei thu kahawlou kan tuang di the. Aniu nang ai Christian khat swna, Ravguangc tuang theilay ni the, Ravguangc rui nchamlou kanmei tei Ravguangc lat ta piu ni the twna kamei ruina sa nchamlou kanmei, dinclou kanmei tei aniu piu mak bammei hei thu angak e. Pui tuang tingmik khou nthukmei twmei thu Ravguangc ruina talou kanmei, ntumei nunc ta zay thaulou kanmei tei ningtowna, nangniw kaganv kathuic aseina ramh mak nga, thuanc kuna chakhwang swna bam u de twmei hei sei tii ningtowlou datmei tuang tingmik e twmei ta kaluaina kumna salou ni e. Mbu layna ntaw hei aniu Bible khou zauc pui thei, ntumei nunc ta kathiak kathiak khou Ravguangc ruina piulou kan de. Ai ningtowmei twmei thu, Debora twmpui hei charynmei tuang, taw amu, heikum gay tei latzan pei, heikum gay tei, Israelmei tuang kapy swna lungclou kanmei tei, Ravguangc ruina kapaklouna zay thaulouna piulouna, kamei ruina, taw e, Israelmei nunc tuang lulung khou na ramh mak khaloumei rih khou nganvna kamei ruina kapy swna talana rih azuh e ngamlouna guang kanmei tei thay the. Debora twmpui hei Ravguangc ta pingmeipui the, Ravguangc latlu sa ngam, suan ngam ma sana, maansei tuang panty tii kalailouna, kandihmei tei zaylouna bam guang, guangloumeipui the, charynmeipui e. Ravguangc ruina piulou de ntumei guay ta ne twmei tei aniu ningtow khou, akhat ningtow ta rei kazanc akhat, Jokebed, meipui zanc hei aniu chu aluai mak ge. Kiu thu kanac ta thu thay e, Mosipui the. Mosi ruina Israelmei tuang kapy swna, ta Egypt khou ruina Kanan nzuanmei ganv khou tingkum 40 kamei ruina zay suak zay dinglouna talou ngammei pu tei pualoumeipui the. Kamei hei Ravguangc ta ping a, Ravguangc tuang pumtan khou nganglouna lungc guangmeipui the. Khatni kanac ta makuat thaumeipui the. Ravguangc tuang latdanv ta tingdiang chakhwang sw diang the, kandih khou tuang guangc tuang latdanv ta suang. Heikummei tuang charynmeipui ruina, Mosi twmei pu ti hei ni kasiamh karuiloumei tei aniu thay the. Sa kamei kumna, ata puatmeipui khaengam rui pei ruina atuang panty khatni akaina nunc tuang panty, kadai swna kalummei tuang panty khou, lwmmei panty khou kasiamhlou kumna, dunc thauloumei kumna, pui, nang pui, apui, phuamling khou kakhun khou ni azuh nai kan e. Meic nunc guayna tei kakhatmei tingmik the, thuanc kuloumei tingmik the, chakhwang swloumei tingmik the. Asei khang na ramh mak ge, asei e thu, nangniw tingmik pum kaganv kathuic kaniw ti hei chakhwang swlou khatni thuanc kulouna lungc bam kage nai de twna tiningtowloumei tuang tingmik nga de. Nzianmei nunc guay le, aniu tuang phuamling khou kalaimei, gaymei, mbumei lou thau khou tu ta ntumei nunc ti hei kaneimei khang, heikummei ta chaksang khou na kaphey sau, napsuang simrui tuang ta khang na de twmei tuang chwn hei ramh mak nga. Ntumei guayna ti hei ni aniu ngaymei le twna khatna de twmei tuang chwn hei naina piu khang kage nai e. Mbu lay nang khamh khou salou ni e. Ntaw hei aniu hei, bumaengh tuang ri hei, nthiammei tuang ri hei adawna bam tuang the. Ravguangc tuang laupuk kadaina bammei, Ravguangc Jisu Khrista kai ta zay pun tei taanv hei tu gayna bammei, aniu ngaymei nunc na rui na mi tuang taanv hei taanv thuy ngam mak ge. Mi tuang thiammei ri hei ni aniu rana ra adawna ngam mak ge. Meipui mei na, ganvchu ganvthau, alau thiam thau, meic guayna kariuna, kakhou kakhou naimei tuang ningting pumtan kaguay tei phungc guang kariu lana, mi tuang ri hei adaw lana, kariu lana aniu ngam khang de. Kariu lana Ravguangc tuang laupuk tuang taanv, Ravguangc rui na tiiloumei tuang taanv hei ni taanv thuy pa ngam khang de. Ngaymei nunc na rui na taanv bam twna ngam mak ge. Nzianmei nunc guay le, asei khou rui thau lana, ntumei nunc tu thak kaneimei de, kaniw de kummei de, kummei de twna malana zauc keyna, ning keyna bammei tuang chwn khou twna na, lukduak lana Ravguangc Jisu Khrista rui na nchamloumei, lungclianlou kamei kaguay ta aniu ni lay sui lana, ntumei nunc ti hei ni zay thaulou dalou khou, kaniw hei ni ngaymei le ncham de. Aniu dungcdaw swna, partner khat swna, taanv cham, rui ncham ma tagutmei ganv chulou khou twmei hei nkhamh khou kariatlou ni the. Nzianmei nunc guay le, aniu tuang phuamling khou kaikhunc khou Debora kummei, Jochebed kummei azuh chap pat khang aniu huayneyna bam khou, aniu ruina ariu dam masan Ravguangc ruina lamluailoumei sw padiu, asei tuang lat lu ruina zayloumei riu gaymei swna zaylou pu di tho. Meic guayna khou Ravguangc Jisu Khrista zanc khou rui suaihiam tiidou the. Ariu dam masan Ravguangc rui lamluailou pu di tho. Amen.